dolok brahmarok waldo nije nije no অনুভব khwLai tongo hingke tabuk sukjora begani rok phano o hasakao tamo wngkha tabuk phano borok saimiyako sung borok munuisorong bagui bo joto saimana mojong borok rokni bo kaisa sungmung tongo prithibio bahai ke aadimanav bahai ke borok munuiso borok bahai ke tong bahai ke cha dolok hingke borok bahai ke unnoti wngkha borok bolong bisingo bahai ke survey khai tong borok tamosai banchi tong bahai ke tong borok bopti khe bini ang norong tini explain khwLai khwnarwnai aadimanav bahai ke wngkha guys hingke norok naitongni norok ani video no subscribe khaina ta pokdi payasak jorati naitongni phaidi hingke chenglai sibona dolok hingke borok bolongo tongoi phol phokola chawi tongo bolongni manei kwthai rongo nukha khai borok kwthwng abono borok chawi banchi tonglaio borok mwkhra rok hai chanani bagai waisa wngwi mar tongjago tei borok bolongni manei rokno borok kirijagoi borokni sak banchina bagui borok hakor bisingo tongjao salo hingke borok bisribak bufang sakao mamang kawi tongo haibano hor wngkha khe borok bolongni manei rongo kirijagoi hakor bisingo ma tongo borok phol phokola rok nukha hingke khe obono chawi borok banchi tongo borokni sori no shokti khwlaiui borok tongjao oboni pore borokni yak rok onek poriborton wngkha onek kwrak kwrak wngbaikha borok oboni pore borok chanani bagui borok bolongni jib jontu rongo naithokgui borok bwtharui chao dolok hingke ofrani no sini prithibio swkang yapiri seo bini bokhorok tormani ke onek kotoma bini lokba hingke 4 feet ni hingjago prithibio ofrani no swkang borok munisoro hake yakungkongui bai himo himte chori sara shokti kom wngui bo himte no bo machao dolok hingke borok aste aste borok munisoni poriborton wngui phairuk oboni pore borok swkang thangna swkang borok bwskango sabo tong kwrui nai borok himo bisribak bokhorok lorirui no himo o jagao no borok phol rok khangnani nahari chanani nanglaikha tikhaino borok tonglaikha tei borokni uansukmani tei bo aste aste khe borok munisorokni haikhe bariui phai tongo dolok belai kheno uanama singsa o jora hingke no borokni sorirok belai kheno komjor wngjak tei o jorao borokni sorio kuno gyan kwrwiko kuno saimiyako o jorao borokno bolongni mwsarok phai akromon khwlai borok chajago dolok hingke a jorao borok simi no bolong bisingo borok munisorok bade borok simi no tongo tai borok bohokni bagui bufang sakarogo kawi ma tongo tei dwruk borokni uansukmani phai tongo logiwo borokni sotorkobo ngruk wngui phai tongo oboni pore borok bohokni bagui borok aingwaisa wngui ma tongo a jorao borokni kuno gyan kwrui kuno uansukma kwrui borokni sago nari tongo na tamo tong borok kuno phano saimiya a jorao obo hai wngui tongo a jorao borok jekono manei kwthai mangkha hingke borokno abono chawi borok tongjao borok uansuka kisu dinni pore borok kaisa pathor kaisa bai hor mwsunglaikha oboni pore hor mwsungmani pore borok bolong rogo khamui bolong rok khamui onek bolong mani rok theiui borok bolongni o je hor khamjak mani no masawi borok belai kheno thokjaga belai khen tongthokjaka oboni pore borok o bolongni mani rokno sogui chanani wngkha oboni pore tai kwchangma jora rogo borok bo hakor tola rogo tongui horrok mwsungui tongnani swrwngkha aboni pore borok pathorok bai horrok mwsungui mankha oboni pore borok o pathor bai pathor phunai horrok swngui bolong rok khamui belai kheno borok tongthokjaka tei oboni pore borok rokni sungmung hingke pathor bai bahai ke hor swngui ma dwruk borokni disa swlaijak tongo dolok borok puilao hingke kwthwng no chawi banchi tongmani tabuk hingke kumun chawi
borokni chokti onek khaino gobang barikha oboni pore borok munuisoni digi phairok wngwi phaiwi tongo tei borok pholok chakha hingkha o pholok no o hao phobwi tonwi borokni naharmung o je pholni bwchwlwi khiklai rwma jaga no tei borok uansukha mo tamo achai phaikha mo borok tawphano borok uansukmaya mo tamo wngkha tamo achai phaikha borok tawphano uansukgwi maya kho oboni pore borok o je phol khiklaima bwchwlwi no achai phaimani nugwi borok belai kheno chajakha belai kheno borok tongthakjak tei borok pholok thaimarok nugwi borok belai kheno chajakha tei borok uansukha phol bwchwlwi khiklaikha hingkhai bufang achai phol ryu hnwi tei borokni chajakmani pholrokno chachawi bwchwlwi rok khiklaiwi rwkha tei bwchwlwi achai phaikha oboni pore bwchwlwi rok kaham khai achaiya wngwi borok warok bai kaham khe harokno norom khlaiwi borok bwchwlwi no khiklaikha o jorani simi no aadimanav kheto khainani suru khlai rwkha tei o jorao onek kheto khlaiwi phol mamani nukha o jorani simi no aadimanav borok munuiso wngwi borok kheto khlaiwi kaham khe borok poriboton wngwi tongkha tei borokni kheto no banchirwna bagwi bolongni posu pakhi rokno borok rifirgwi rohokha oboni pore obo haikhe borok kaisa bosti swnamwi borok tonglaikha tei aste aste khe borok poriboton wngwi tongkha tinin video aswkno wngkha norok chajakha khe ani video no subscribe like khaina tapok.